Duh, kok bunyi keras banget sih? Tenang, itu cuma udara dan cairan yang lagi bergerak. Aku tetap bekerja walau lagi kosong. Gerakan ini namanya kontraksi alami. Karena kosong, suaranya jadi lebih jelas terdengar. Bukan berarti kamu lemah. Makan cukup protein dan serat bikin kenyang lebih lama. Yah, ternyata bukan drama, cuma perut lagi kerja. Perut bunyi itu normal.